Televidentenan un felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bia mas nos ta ei pa kompañá bo durante un ora i pa trese manera semper un tema interesante i ku kosnan pa nos no solamente ilustrá mas nos konosementu pero distraé, divertí i gosa un rato di un programa ameno manera ta e kostumber. Awe nos invitado un persona konosí den nos komunidat, konosí di bosnan tur, konosí di e planta aki pa hopi tempu i ku sigur nos ta bai trata un tema sumamente interesante. Nos invitado señor Gibi Basilio, mi no tin mester di muchu splikashon di e background di nos amigo Gibi, nos tur konosé komo un persona dediká na na kultura pero e importante konosedó di nos historia, lokual sigur ta algo ku nos semper ta boga pa trese mas tantu e tema di historia dilanti den tur sentido i semper nos a papia di e nesesidat di trese pa nos muchanan mas mas seka di e muchanan e topiko di historia adaptá na kada proseso di su edat pero kaminda nan por siña tiki tiki importansia di di e susesonan di pasado ku ta e fundeshi di nos presente. Jimmy, bonochi, danki pa aseptá nos invitashon. Mi sa ku bo ta hopi drùk, pero mi ta apresiá inmensamente ku bo a logra saka un chispito di tempu pa kompartí ku nos. Plaser. Herman, un plaser tambe di mi banda pa ta den bo programa atrobe. Sí. Anto pa mi tambe ta semper un plaser i tambe un honor. Mi ta haña ku bo ta enfatisá semper e balor di historia i kultura. Anto ta nos tereno ke mi ta sinti mi masha bon ora mi mira bo na televishon i ha semper aksento riba nos kultura i nos historia. Sí, e ta importante, e ta importante i bo sa semper mi ta ripití un frase kisas bo por yuda mi pasobra ami no sa si ta un frase ku ta pertenesé na dje òf si el a tende di otro hende anto e tabata ripitiel. Pero semper mi ta kòrda di nos amigo Boy Marchena di felis memoria ku e tabata ripití semper un frase ku ta bisa, Un pueblo ku no konosé su historia ta un pueblo ku ta biba den skuridat. Anto el a kaba semper bisa Kòrsou ta biba den skuridat. E ta esa esei tabata su su pero mi no sa si ta un frase ku el a krea òf ku el a tende òf ku el a lesa pero sin duda Un pueblo, ami no ta, mi no ta tribi di bisa ku Kòrsou ta biba den oskuridat, pero, pero nos tin ku buta un tiki mas di lus si. Nos, nos falta ainda Falta mas, mas, bastante mas, lus. sí, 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 sí. Pero en todo caso, bishita di nos amigo Gibi Basilio tin di haber ku un invitashon ku mas yele pa nos papia di un proyekto ku honestamente mi no tin masha konosimento di e alkanse ni e situashon. Ta djibi a bisa mi na telefòn ku hopi di e kosnan a tuma lugá kaba. Pero e proyekto ta un diálogo tokante impakto di sklabitut den Reino Hulandes, lokual ami ta haña e tema ta ta manera nan ta bisa den e pelíkula di di eskalofriante. Ta un tema, e ta un tópiko profundo sin duda si nos ta mira. Cuanto cos a sucede, pero Gibi tabata esun cu por bisa nos kico e dialogo aki, kico ta come y bebe. Sí, televidente, un placer. Mi tin cu cuminsa bisa kico a induci na e dialogo aki. Anto, pa mi papia pa Corsou prome, masha hopi moveshon ta tin na Corsou, spesialmente fen añanan sinkuenta bin ariba i añanan sesenta partikularmente, di hende ku a bira muchu mas konsiente di historia di Corsou en general, pero partikularmente esun di e sklabitut ku ta tin aki, anto e lucha pa libertat ku a generá rondó di e sklabitut ku tin aki. Añanan sesenta, anto ta tin masha hopi moveshon. Entre otro, ta tin na aña 2013, mi ta bai hopi mas dilanti, ta tin nos gran amigo Frank Martinus Arion ku tabata mobilisá hende pa mira e importansha ku Hulanda mester rekonosé ku el a kometé un krímen kontra humanidat, anto ku e tin ku bin ku reparashon. Drecha e kos ei, anto mayoria bia ta finansieramente bo tin ku papia di esei. 2013, pero klaro, promé ku esei ta tin un Joseline Clemencia, lamentablemente no ta ku nos mas tampoko, ku tambe ta move riba e tereno aki, bo ta tin henter e gruponan tribunal, bo ta tin. Komishon Koordinashon di shete di ougùstùs, Hubentut 70. Anto te ku nos a lanta na aña 2009 un plataforma sklabitut i herensia di sklabitut ku a bira mende un paraplü, un umbrela, kaminda tur e gruponan ku ta move riba e tereno aki a kai bou di dje. Anto gobièrnu a ofisialis'é. Ke meta Plataforma Sklabitut i Herensia di Sklabitut. E plataforma aki na 2019, dia 3 di òktober, ku ta fecha ku a mata horibelmente, kruelmente Tula i Bashan Karpata, entre otro diferente mas, pero e dosnan prinsipal aki. Anto tur aña nos ta para ketu na e fecha ei. Anto e aña 2019, 3 di òktober, ta tin un tribunal popular dramatisá dilanti kas di gobernadó na Punda, kaminda a kuestioná e henter e proseso hurídiko ku a tuma lugá rondó di Tula i sigur e sentensia asina horibel ku nan a tuma dia 2 di òktober i dia 3 ehekutá, ka nifiká ku a kibra tur wesu den Tula su kurpa. Kima su kara, kap su kabes afó. E tribuna popular i a finalisá ku un petishon ofisial di tur esnan presente, i masha hopi hende presente, pa manda via gobernador un karta pa estado hulandes pa pidi nan rehabilitá Tula. Meskos ku nos a hasié na 2010 òf 2009, nos a rehabilit'é, anto 2010 nos a proklam'é komo héroe nashonal. E karta a bai Hulanda. Un silencio hermético, no a bin reaccion. Anto, finalmente, un aña despues, 2020, a bin un carta cu ta bisa cu nos ta bay manda boso peticion den un dialogo cu nos ta bay organisa den henter Reino Holandes. Anto laga e dialogo atende e tema aki, anto bin cu recomendacion. Ke mester ta un tiki e un dje puntonan cu tur otronan cu menciona, ca yama Hulanda afó pa kuminsá duna kara. Den na 2018 tambe ta tin, i 2019 tambe, den Tweede Kamer na Hulanda, diferente reunion tambe kaminda diferente parlamentario ta bisa ki nos ta hasi ku e tema di pidi pordon i reparashon. Anto na ku e tur e kosnan e hinka nan den e diálogo. E ta un sistema hulandes masha típiko. Nan ta tuma desishon, ta laga Komunidat reakshoná, diálogo, enkuentro, anto fe dje si sali afó bèrdat ku nos ta haña ku mester rehabilitá Tula, ta rehabilit'é. Mester pidi pordon, ta pidi pordon. Mester repará, ta kuminsá pensa riba esei. Anto a lanta e komishon ku nan ta yama Adviescollege Dialooggroep Slavernijverleden, ku ta e kolegio ku tin ku atendé e tema di impakto di sklabitut, i a nombra Frits Goedgedrag komo e presidente di henter e kolegio aki. Anto Frits mester a buska hende for di diferente parti di Hulanda, ke entre otro Boneiru, Aruba, Sint Maarten, Steba, pasobra tur mester atende ke tema. Anto Frits a aserka mi, Gio Basilio, mi ke pa abo ta e koordinadó pa e diálogonan aki na Kòrsou. Despues di diferente konseho, Maya ta a aseptá e invitashon di dje. Anto mi a kuminsá traha. Pero, lamentablemente na kaminda, Covid a bira mas fuerte na Hulanda, Covid a bira mas fuerte na Kòrsou. Mayoria di e kos a stanka. Te asta nos a pensa ku nan ta bay manda e asuntu aki pa 2022 en bes di 21. Pero, na kaminda Frits tambe a tuma retiro pasobra e na Aruba ta biba, no? E na Aruba. E komishon ofisial ta na Hulanda. E reunionnan ta bai mene mester ta, e mes no por ta ei presente pasobra kon ku bai bin, mi kier di nos tin tur e reunionnan di zoom, pero esun físikamente presente ta muchu, ta mihó. Bo ta mira e e lenguahe di kurpa, body language, bo ta sinti muchu mas kiko e ta bisa. En todo kaso, Frits di no, e kos ki no ta bai, mi no por biaha fásil pa Hulanda, el a tuma retiro. Anto nan a nombra yora señora Dagmar Oudshoorn, ku ta aktualmente e ta e direktor di Amnesty International na Hulanda. Oh, oké, oké. Anto e aweri a kuminsá papia ku e islanan, anto el a sinti ku tur hende mihó no sumante e kos aki. Despues mi ta kere laña un tarea djariba, mester, anto tur hende na kareda, masha, ta p'esei hopi hende no sa di asuntu di diálogo aki, pasobra e kos aki a wanta asina tantu ku nos no bin muchu den publisidat kuné tampoko, pasobra bo sa ke kos ta sigui, anto finalmente a bin e desishon. Ban p'e mester keda kla yüni, anto pa promé di yüli mester tin un rapòrt riba mesa, pasobra ta dia di abolishon di sklabitut den Reino Hulandes, pa nos dia di emansipashon. Anto pa e ora mi ta kere gobièrnu di mes loke glorifiká bisa ku el a lanta e diálogo, anto ata e resultado final. Dus tur hende na kareda, anto Mi tambe na kareda pa organisá e diálogonan. Ya. Au, te, ya, e ta, e ta, ta bisa mi, e ta un, e ta un, e ta un tópiko sumamente delikado, no? Den e sentido ku, ya, e resultado, kiko ta bai definí, kiko ta bai pasa ku e resultado ora ku nos ta papia, por ehèmpel, di rehabilitá Tula. Kiko e lo nifiká pa nos komo pueblo, Djibi? Laat nos ku e bèrdat e pida ei. Na 2009 nos a rehabilitá Tula, anto 2010 nos a proklam'é Héroe Nashonal. Nos ta den un reino hulandes. Ke men na Kòrsou nos tin un personahe ku nos ta yama Héroe Nashonal, Pero mesun personahe ei den e analnan, den e dokumentonan, archivonan ta aparesé komo kriminal. Imagina bo. Den e mesun pais. Den e mesun pais. Anto esei a pone nos bisa, no, no, kos ke no por. Bon por tin pa nos un héroe nashonal, anto aya den mesun reino ei ta menshoné ke tu bai te awe, 2021, Tula ta aparesé den tur dokumento komo un kriminal. Un ku a lanta kontra estado, ku kier a kibra reino, en todo kaso. Dus pa nos, e hecho ku nos a proklam'é, nos ta felis kaba. Pero klaro, si reino hulandes tambe bisa bo sa e hòmber ei no ta un kriminal, sino un luchadó pa libertat, e ta pa nos sigur un punto kulminante den nos relashon entre Hulanda ku Kòrsou, por ehèmpel. Pa nos e ta un rekonosimentu di un pida historia ku nos tur konosé ku ta asina nefasto, asina bárbaro, ku a transportá Hulanda so sigur un 600.000 hende for di Afrika durante dos siglo, maltratá nan, trata nan malísimo, sklavisá. En todo kaso, si e hòmber ku su grupo grandi di kasi 2000 hende ka lanta na 1795, sin lubidá esun di 1750 kaminda Toulon ta ta enbolbí si, ka lanta bisa e kos aki no ta bon, e kos aki ta kontra derechi humano i nos ta bringa pa nos liberá nos mes. Anto e hende ei ku rònt mundu ta asept'é komo un luchadó, mester haña su rehabilitacion. Nos ta ni bisa cu nan tin cu reconoce como heroe nacional, pasobra esey ta un otro stap, pero rehabilite si, dun'e su honor bek como hende y como luchador. Ora cu nos ta papia di di un compensacion of di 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 un reparacion, ki ki nos ta papiando di dje? M'a lesa algun carta ku Frank Martinez Arion a kuminsá traha riba dje e tempu ei 2013, den kua ta kuminsá asta menshoná sifra. Pasobra esei den Karibe tambe nan ta hasié. Surnam a hasié basta aña ku sifra klarito kuantu miyar nan ta pensa ku e asuntu aki ta bal. Pero no tin ainda un bisa un punto kla ku mayoria pais ta bisa bo sa e asuntu aki ta asina ki bo tin ku kalkul'é. Korekto. Tin masha hopi sorti kalkulashon, pero tur ta papia di miyares bai ariba, no mas abou. Pero e movimentu ku tin awor aki den Karibe i tambe aki na Kòrsou ta asta, oke laga nos no papia di saku di sèn. Ban papia di promé rekonosé ku bo a kometé un krímen kontra humanidat. Parti moral, hurídiko. Kos ta muchu mas impaktante, muchu mas fuerte pa nos. I esei Hulanda no hasi ainda, e no rekonosé ku el a kometé un krímen kontra humanidat. Di dos, ora bo a rekonosé, anto ku echo konkreto, bo tin ku e ora ei pidi pordon. Ku ta di dos stap. Anto di tres ta reparashon ku nos ta bisa e ora ei, un tin no ta un saku di plaka pero e por ta si, òf e mester ta segun ami i segun e diálogonan ku a tuma lugá kaba, esaki ta e daño. ku sklabitut a hasi nos. Ku te awe nos ta sinti. Tin sikatrisnan masha profundo. Sikatrisnan profundo físikamente, psikológikamente, sosialmente, ekonómikamente, finansieramente. Bo ta den un reino rikísimo, pero tòg aki tin pobresa horibel. Ke men tin ta tin retroseso, ta tin ignoransha, ta tin tene hende abou. Anto e kos ei e ta pasa di generashon pa generashon. Anto ami ta bis'é, ta ekspertonan rònt mundu a studia esaki kaba. Anto bo bisa por ehèmpel, oke, mester invertí den enseñansa tantu mion pa nos por pone enseñansa na e nivel ke mester ta. Oke, ora nos mester di e tantu mion ei pa e proyekto aki di enseñansa. Nos ta haña ku nos edukashon di adulto ta kana atras atras. Anto ei den di hopi fout ta tuma lugá. Kuantu e ta kosta? Tantu? Anto Hulanda tin ku dòk. Si Hulanda no ke duna gobièrnu ei tampoko ta problema, ta lanta kalke fundashon ku ta atendel ei. Dus asina ei bo por yega tambe na e un kalkulashon ku tantu sèn pa enseñansa, tantu pa kultura, tantu pa anto ei Hulanda si bin ku sèn. E otro, anto esei nos amigu Frank Martinez Arion tambe a suprayá, nos tur a komprondé mas kla awor ku nos ta un kolonia ke Dubai. Nos no ta dekolonisá. Dekolonisá. No. Ke men tur e sènnan ku nos a paga na debe, bo tin ku manda nan bèk. Ta miyares nos ta bai haña ku nos por usa den nos trabounan ku nos tin. Ke men e pais ku tin awor aki tantu pobresa, tantu malesa, tantu retroseso riba diferente tereno, bon mirá e tin un sèn ta ward'é. Anto Luanda mester stòp di fia nos sèn, e tin ku duna. I sigur awor, si bo lesa artíkulo shete dos i shete tres, Karta Magno, Manifiesto di Nashonnan Uní, Bo por tin kolonia ku bo ta fia sèn, bo tin ku duna yuda, aportá. Pues, eiden mi ta kere ta sinta e asuntu di kuantu anto. Ya. Jimmy, unda nos por definí di un manera ofisial, hurídikamente sierto ku nos ta dekolonisá sí òf no? Bon, E diferente kartanan ka bai Nashonnan Uní kaba for di por ehèmpel Fundashon Pro Soaliga i tambe esun di Kòrsou Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat. Ta tin asta un kaso den korte kaminda ta bisa bon kla ku bèrdat no tin ningun dokumento na Nashonnan Uní, dekreto ofisial ku ta indiká ku Kòrsou ta dekolonisá. Anto hasi masha asunto rond di dje si bisa si pero tei si e no tei pero en todo caso awoki tanto e caso den corte como Nacionnan Uní a bisa bon cla cu no ta calke eror a sucede pero boso ta ketu bay un colonia. Anto si bo mira ta asina tambe Hulanda keda fe tempo te awo te ta manda te ta dirigi nos tin un gobernador bo por ta decolonisando bo tin un gobernador ku ta tuma instrukshon di Hulanda ku Hulanda ta paga pa atende su asuntunan aki ke men mi no di ni mira e dokumento ei mi ta mira ku nos ta kolonia i semper nos ta ta konsiente solamente ta bin ke statut pero den statut tambe tin yen asuntu pone ku ta mustra bo ku ta Hulanda ta manda ke men nos no tin un outonomia real i nos sigur no ta independiente. Ta ta e ora bo ta dekolonisá, ora bo ta independiente, i nos no ta. Pero esei ta dos dokumentonan ku nos ta usa, kende tantu esun di e korte, e kaso den korte ku a bisa bon kla ku no tin ningun dokumento ku ta indiká esei, anto Nashonnan Uní tambe. Ya. E término independiente ta un término sumamente espesífiko. Djibi a kaba di menshoné. Nos no ta independiente. Bo ta sinti, i aki nan mi ta puntra bo komo siudadano, pa no komprometé niun di e labornan ku bo ta kumpli, pero komo siudadano, bo ta sinti ku nos tin un real outonomia? Ku nos tin? Nos no tin. Nos no ta outonomo? No, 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 nos no ta outonomo. Ami ta mira un pseudo-outonomia, pasobra. Ok, berdad, a tabatin bo parlamento ei ku ta tuma tra lei, ku ta tuma sierto desishon, òf gobièrnu ku ta tuma sierto desishon, bo tin bo gobièrnu. E organisashon di mas haltu di un pais ta su parlamento, kende nos tine. Pero. Kuantu bia no mester a manda puntonan ku sea a tuma desishon riba dje òf ta bai tuma desishon riba dje, a manda pa gobernadó. Gobernadó ku ta kohe su telefòn yama Hulanda, Hulanda ta bisa absolutamente nò. Gobernadó ta bisa absolutamente nò, e no ta firma òf firma un desishon. Tin e potestad di kibr'é si ta su deseo. Korekto. Ke men einan kaba ta pa mi klarito klarito ku bo no tin un outonomia real. Bo no ta disidí den bo mes kas. Ta Hulanda ta disidí pa via di su gobernadó, pa via di tur e otro organisashonnan ke tin aki, entre otro esun ku ta vigilá nos situashon finansiero, CFT. Tambe ta un instrumento hulandes, tin yu Kòrsou tambe aden, pero e instrumento bo mira bon ta hulandes, anto tur e aventuranan di Che ku Koho, klarito klarito ku ta Hulanda ta drenta mete ku bo gobernashon, bo enseñansa, bo kultura, no tin, laga nos ta sinsero, nos no ta outónomo, e palabra ta masha bunita. Mi tata, ka muri poko dia pasá ku 103 aña, e e ta el a nase na Venezuela, Aro Aroa, e ta di Yaracuy, e ta hari mi semper, Djibi, ki bandera, ki bandera, pasobra no tin bandera. Anto e ta yu Kòrsou pero e ta venezolano tambe. Anto tin bia e tin un konflikto ku e dos ei. Pero ora mi bisa tipo ku nos bisa Venezuela ta un pais autónomo, independiente, soberano, si tin un bandera, boso tin me tres, cuatro bandera, boso tin me tanto himno, ke men e ta kada bes ta mustra berdad riba tin algo ku no ta klop. Bo tin un bandera berdad, pero tin un bandera ku ta mas alto ku di bo, ku ta esun di Hulanda. Bo tin un gobierno, pero bo tin un gobernador ku ta mas alto, ku por tuma desishonnan kontra tur kos ku sosodé ei. Ke mi tata kada bes ta mustra mi, dia boso tin realmente boso bandera propio, Boso himno propio, boso gobierno propio, e dia boso papia di autonomia. Anto semper m'a discuti cu ne, pero e tin rason. E tin su cuota di rason. Sigur, sigur. E autonomia cu no ta permiti bo tuma tur decision cu bo ke tuma, no ta, no ta. No ta. No. E nan ta pas, e cos cu nan ta bisa cu un hende muhe, e sea ta na barica of e no ta na barica. Tin mitar na barica. No. Medio en estado. E ta na estado of e no, o e no ta. Enton, dispensa. Enton, den e caso di nos como pais, en berdad, e ta, e ta un tarea cu nos tin ainda pa haci. Bo ta kere cu tin un trayecto ainda pa cana entre independencia y autonomia? Ainda tin algo cu nos por rek un tiki autonomia of definitivamente e unico diferencia of e unico step diferente di loke nos tin ta un independencia? Bon, en todo caso loke mi ta kere e gobierno cu a cabi sinta y e parlamento nobo cu nos tin awor aki, loke segun mi nan mester haci pronto ta atende e asunto di colonia si of no. Pasobra nos a bisa bon cla awe dicon nos ta haña cu ta colonia nos ta ainda y no y no nos, Nacionnan Uní a bis'é y tambe e caso den corte. Bo tin cu determina esey prome. Ke mi ta kere mester bin berdad manera ora ki Pro Soaliga y tambe Fundacion Kòrsou na Kaminda pa Libertad ta pidi un tipo di konferensha di mesa rondó, no ku Hulanda pero Antia, ex Antia, anto pa ok e asuntu ke sali na kla awo ban atendele, anto ora bo bèrdat nos bole ratifiká bisa ku ta kolonia nos ta, bo tin ku atendé esei promé, pasobra si ta kolonia nos ta Hulanda tin muchu mas kos di hasi pa drecha promé ku nos bai pa un autonomia, soberania of independencia. Ke mi ta hesa esaki mucho mas importante awor aki. Uno. Di dos, ora bo a regla esei, anto e den di mes ta bin, ok, nos ta colonia, awor ban tra na e proceso di decolonisacion. Nos a cuminsa un tempo, e cosa a wanta, pero e ora bo ta tra na esei, anto cu no mester ta algo largo, pasobra nos gusta pone cosnan riba trinta, no, no, cosa ta dies aña. Nos ta colonia, nos lo haña masha hopi beneficio for di Hulanda, Ora nos kabi determiná esei, anto ke sènnan ei nos ta prepará e dekolonisashon, ku ta un proseso di dies aña mi ta pensa, ku bo ta haña tambe sosten di Nashonnan Uní den esei. Anto e ora ei bo tin ku disidí ta ke ta bira, por ehèmpel, si ta mankomunidat, si ta un pais asosiá, asosiá, i e por ta tambe independiente, esei nos ta laga e ora na e momentu ei ora nos tur a diskutí. Anto ami ta kere ku nos por ta independiente, mi ta mira ku nos tin. I tòg nan ta keda ku un kuota di responsabilidat mas ku nos dekolonisá ofisialmente, mas ku bo ta bisa wèl ata bo dokumento di solteria bo tin ku keda paga e mantenshon, e alimentasi. Pero den e kaso m'a lesa diferente artíkulo di Nashonnan Uní etsetera ku tur e paisnan ku ta ku ta kibra un kolonisashon di algun teritorio e ta keda ku un responsabilidat pa ku nan tòg. Korekto, korekto. Pasobra kolonisá ba ba mantené nan privá di diferente manera di ekspanshon, di di desaroyo etsetera, awèl bo tin ku bo tin ku keda kuida nan tòg. Korekto. Ke mi hasta esei bèrdat. Ke mi hasta ora bo yega na ku bo a bira kompletamente dekolonisá, bo bira liber, Ainda tin berdad manera bo ta indica, tin diferente decreto cu ta indica kico ainda e pais colonisador of ex colonisador e ora ey tin cu sigui atende. Si, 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 si. Jimmy, nos tin cu bay pa un pausa y ora cu nos bini bek, laga nos bay un tiki bek riba e tema cu a reuni nos awe, aunke e parti aki ta directamente relaciona cu loke ta henter e dialogo aki, pasobra tur e cosnan cu nos ta conversando, ta hustamente resultado di e trayecto cu nos a pasa durante di tur tempo di sclavitud, durante tur tempo di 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 colonia di colonisacion te cu nos a yega awor aki na incertidumbre si no ta of no nos no ta colonia, pero ta importante pasobra ta cosnan cu nos mester resolve y y y mara e e e gobierno actual cu a caba di sinta tin e interes pa resolve Tur e kosnan aki, pasobra tin biaha nos tin prioridatnan lokal en bèrdat ku kisa ta rekerí di un atenshon mas inmediato i nos ta laga e kosnan ei pa aworó i lugá e aworó ta keda pasa, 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 pasa. Anto esaki ta algu ku mi ta kere ku e gobièrnu ku lo okupá pa definí e kos aki sigur tin un mérito masha masha grandi pasobra ta kosnan ku nos mester laga Solushoná pa nos generashonnan futuro. Nos tin un kompromiso ku nos ku nos nietonan, nos bisanietonan, pasobra mundo ta birando masha kompliká i Covid ta un prueba di tal kos. Anto si nos por kita fo'i nan tur e estorbonan ku nan por haña den futuro pa desaroyo, Nos no sa si ta nos nietonan ta bai bira prome minister aki poko aña, si ta nos nietonan simplemente ta bai bira un ciudadano comun pero cu no tin acceso na diferente facilidadnan simplemente paso e pais a bira complica. Entonces si nos por drecha nan futuro pa nan biba un tiki mas feliz mi ta kere cu ta un tarea cu nos tur tin y cu ta un compromiso di cada un di nos cu nos etapa cu nos a biba y ta pesey a traves di nos programa nos ta purba di haci nos parti y di trece e temanan aki padilanti y den e caso di Yibi cu ta un mi no sa cuanto paso cuanto step Yibi a cana trahando den e ambito cultural y historico awe sigur un par di shen pa yega te akinan ya bo san por cuminsa conta. Yibi nos a bay pa un pausa djis nos a continua cu mas. Perfecto. Awa ta e elemento mas puru i bentahoso ku tin, pero bo por hisa su benefisio mas tantu ainda ku Wonder Water, un mashin ku ta hasi awa alkalino hisa su pH i purifik'é, generando un kantidat di bentaha. E ta mehora e proseso di digestion, yuda bo baha peso, duna bo mas energia, fortifiká bo sistema inmunológiko, salú di bo wesunan, bo kurason i bo kurpa en general. Bo mester ta sigur ku bo awa ta puru i saludabel, pero ademas bo por hisa su benefisio ku Wonder Water. Wonder Water, awa dushi i puro pa bo benefisio i di bo famia. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó I famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met. na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at lopdemet.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lopdemet, Lopdemet ta yega serka bo. Bo ke remodelá bo kas òf negoshi? Aba 777 tin e solushon pa bo. E siman aki te ku djasabra awor dia 19 nos tin un baratillo gigante riba serámika i mosaiko di bon kalidat pa muraya, pa bo flur, pa bo kushina, pa bo baño, unda ku bo ke, bo por duna bo kas un toke kolorido i bunita na e mihó preis ku e baratillo gigante di Aba 777. Nos a warda bo aya na Helmin Magno Wiels Boulevard na eskina di Amerikaweg for di ocho or di mainta te ku 12 or i for di uno or di atardi te ku seis or di atardi pa duna bo kas un toke mágiko i kolorido na e mihó preis ku e baratillo gigante di Aba 777. Well shownan y nos ta bek na nomber di Aba 777 cu un baratillo masha masha grandi cu nos tin riba tur sorto di mosaico, tegels, nos tin masha hopi porcelana, nos tin masha hopi, es decir, nos tin tur loke ta e set di baño, pochi wc, nos tin pego, nos tin ke yama cement, mil y un cos na bo disposicion, pero nos tin un cantidad di tegel, di mosaico, di ceramica pa bo muraya, pa bo baño, pa bo cushina, pa haciele mas bunita, full colorido y ademas na prijsnan extraordinario. Pasa tira un bista cerca nos pasobra ta baratillo grandi tin aya na Aba 777, net te proximo djasabra no, no lubida te djasabra 19 e baratillo Ta keda ke men esun ku ta yega trempan ta bebe awa limpi. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, un organisashon ku a sa di kana ku tempu i ta p'esei e promé i outéntiko drive-thru pa loke ta trata servisio funerario ku a ser instalá na El Señorial ta na bo disposishon ku e mesun kompromiso di semper di profeshonalismo i rèspèt. Agencia Funeraria El Señorial. No lubidá tambe ku Wonder Water ta sponsor di e grupo ku nos a invitá bo poko dia pasá i nos ke mantené e invitashon pa bo keda pendiente a traves di nos numbernan di telefon. Yama awor pa asina tuma kontakto ku nos personal i haña e informashon nesesario. 679 9257 ta e number di telefon di Circadian Clock Eater. Circadian Clock Eater ta un grupo di di hende, e ta un proyecto cu ta dunando informacion riba e manera mas adecua pa bo ingeri bo alimentonan, pa bo come sin keda sin come loke bo ke, sin haci boshi ehercicio, sin haci mil y un cos straño. Yama awor aki y nos ta duna bo tur informacion. E aplicacion, e participacion ta 97 florin pa luna y bo por forma parti di un grupo di hende cu a traves di e rednan social, bo ta haciel via di Facebook, via di Zoom, via di e diferente plataformanan y cu un ekipo profesional cu ta duna bo tur informacion en conexion cu bahamento di peso di un manera facil. Y e cos di mas importante cu bo no ta gana peso bek cu e sistema aki. Tin hende cu ta bebe yen di producto quimico, yen di bibida, yen di cos, despues di un par di tempo bo ta mira cu nan ta bolbe subi. Circadian Clock Eater ta un sistema cu ta duna bo e manera adecua pa bo come y mantene e ritmo di peso sin cu bo ta bolbe gana peso bek. Y na nomber di Bon Bini Supermarket, no lubida cu Bon Bini tin e variedad grandi, e frescura di semper den tur nos productonan, nos carnenan fresco, nos productonan vegetal fresco fresco y un variedad di tur sorto di producto, pero ademas e servicio di Bon Bini te cos, esey te cos. Nos ta invita bo Pa bishitá Bon Bini Supermarket den un ambiente grato, den un ambiente di famia, manera na kas bo ta sinti bo, paso kada un di nos trahadónan ta espeshalmente entrená pa duna bo un servisio di kalidat masha haltu mes. Einan e diferensia ta pasobra. Bon Bini ta bo kas! Bon Bini ta bo kas! Sigur sigur. Na nòmber tambe. Di Labdemed, Labdemed ku durante di tur e dianan aki a hasi un esfuerso masha grandi pa asina fleksibilisá nos manera di duna bo servisio i yega te den bo porta i kas pa asina bo por disfrutá di e servisio efisiente di semper di Labdemed, Laboratorio de Médicos, pero e biaha aki mas serka di bo. Si bo no por yega serka nos, Nos ta yega serka bo, nos ta hasi tur e tèstnan ku tin di haber ku Covid diesnuebe, ademas di bo tèstnan tradishonal di e sistema di kuido, semper ku e garantia di konfiabilidat ku Labdemed ta ofresé. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Well señor nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado Jimmy Basilio. E tema ku nos ta kombersando awe ta e diálogo tokante e impakto di sklabitut den Reino. Bosnan por imaginá boso mes kada un e historia ku kada un di nos pueblonan tin, nos islanan tin en konekshon ku sklabitut. Mi ta kòrda ku den e ocho aña ku mi a biba na Boneiru, mi a tende masha hopi historia relashoná ku e parti di sklabitut aya banda. I ora ku mi a yega Kòrsou, laga mi bisa bèk, pasobra promé ku mi a bai Boneiru mi tabata na Kòrsou kaba, pero mi a sinti ku ta tin diferensia den e historianan. Obviamente ta tin diferensia den e tipo di aktividatnan. Poniendo un banda loke ta plantashon ku tur eseinan ta mesun kos su kaminda, pero e e e e e no tabata e mesun e mesun sirkunstansia. Mi no sa dikon, pero asina mi a sintié, por ta mi ta kompletamente robes, por ta un asuntu di di persepshon. Pero kiko kiko Gibi pa nos ban riba e diálogo i nos pasobra e tema ta asina apashonante ku mi ta kapas di bolbe sali den otro si mi ke papia di e diálogo. Ki no ki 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 trayekto nos a kana te ainda i i i den ke etapa nos ta na e momentonan aki? Bon, perfekto. Ora eu rei fin di mart, komienso di aprel, e señora Oudshoorn, presidente nobo di e komishon, a bisa ku no, shonnan, ban p'e. Anto el a bisa e ta rekonosé ku e tempu ta kòrtiku, pasobra ta un un aña a keda di pone dilanti pa nos hasiel. El a bira un kos di dos tres luna. E ora ei ki mi a hasi mi di bo sa kiko no laga mi tuma kontakto un ratu ku un par di hende mi a tuma kontakto ku e plataforma sklabitut i herensia di sklabitut ku ta e paraplu pa tur e diferente organisashonnan. Anto e den nos a diskuti i ta tin plus ku men ku no mi a bisa Hulanda danki nos ta oke ku otro aña of loke sea i ta tin ku a bisa no esaki ta un momento di oro ku e tene ku dos man. Finalmente nos desidí ban p'e. Ma bisa nan si kòrda si ku tempu ta korto, nos por hasi el kosnan por ta ku nos ke, en todo kaso. Mesora e ora i m'a pensa bo sa kiko, pasobra mi, pasobra nan di ki bo ta hasi un diálogo, dos, mi di bo sa kiko laga mes ban hasi tres. Unu, ku habitante i organisashon di bario. Masha diskushon, bario, ki kende nan por bisa, ki nan ki nan sa, ki nan nan ta e papia, nan ta e bin mes. Mi di mi ta haña importantísimo, anto ami ta un homber ta kere semper den Paulo Freire ku Augusto Boal, ki tipo hende nan aki, mi di bo tin ku bai ei, base. Laga nos laga e habitante di bario i orashonnan di bario papia bisa kon nan ta eksperenshá e impakto di sklabitut riba nan, anto kinan ta pensa ku mester hasi pa drecha. Basta punto pero finalmente nan a bai di akuerdo. Òf nan a bai di akuerdo, nan a bisa mi sigui. Mi di e di dos grupo ku mi ke aserká ta loke nos ta yama e sosiedat sivil. Ku ta e grupo bisa meimei di bo komunidat, ku ta e NGO-nan ku nos konosé, ta e organisashonnan ku ta move riba henter pais, dus no den bario, henter pais, anto ku ta atendé ku tur sort di tema sosial, ekonómiko, finansiero, kultural. Menshoná por ehèmpel un bos di hubentut, menshoná sindikalismo, sindikato, menshoná iglesia, menshoná, en todo kaso. Civil society, sociedad civil, mi ke un dialogo ku nan tambe. Anto mi ke un dialogo ku eksperto. E rei m'a kuminsá bisa, ok, bario, hui, ta kuantu bario tin? Nos por alkansá, tin tempu. E nos a scoge, m'a bisa paske cu nos ta ban banda riba, pa e hendenan di banda riba, nos ta bai na un sitio meimei pa hendenan meimei, anto un sitio pabou pa hendenan pabou. Nos a scoge ora ei Centro di Bario Montaña, Centro di Bario Wishi Marchena, Centro di Bario Soto. Ora mi bisa nos, mi ke men tres organisacion cu m'a pidi duna mi man tambe fuera di e plataforma, cu ta SEFBA, e Sentro pa Edukashon i Formashon di Bario, ku ta Unidat di Bario, anto tin un fundashon ku yama 727, ku ta un persona ku tabata traha na Kas di Kultura antes i ku a join masha hopi ku SEFBA. M'a pidi nan, anto nan a keda di mobilisá Banda riba pa e dia ku nos ta na banda riba, dia tres di yüni, ma asina ta nan a mobilisá mei mei pa kuater di yüni ora nos lo bai Wishi Marchena, anto sinku di yüni banda abou Soto. Un tremendo trabou. Maya mi ku lista di hende ku nan a aserká, anto mi a bisa nan mi kepe ta multi, nan yama esei multikoló òf multifasétiko. Ke mi maya mi riba e lista. Un mama soltera, un un organisashon di bario, por ehempel Viba na banda abou, un desempleá, un pastor, mas diversifiká posibel. Si si mi a pidi pasobra si no bo ta haña bo por ta algu ku ta fo'i balansa. Lista, lista pa Marchena Wishi, lista pa Soto. Increibel. Un tremendo trabou. Mi ta gradeci nan p'esey, SEFBA, Unidad di Bario y Breathe 727. Ante bon ta cu, por ehempel, Centro di Bario Montaña no ta bin hende di Montaña so, no, di Santa Rosa, ta bin banda arriba. Nan a trae hende di Henter e area. Si, si, si. Lamentablemente si. Covid a pone ku nos no por a pone shen hende den e sala. Ke si mester tene kuenta kuné ke e lista no por ta mas di trinta hende. Esei ta en kuanto e bario anto m'a keda babuká, aunke m'a bisa nan ku ta ei mi ta haña nos tin ku bai. Presente fe mi ta rishete pa un reunion di shete or, tur hende kla sinta. Tur hende presente, no tin kuenta di hende ku a bisa ku nan ta bin. Anto un partisipashon aktivo. Great. Hende a papia fo'i nan mondongo, kon nan ta eksperenshá, por ehempel hende di banda abou bisa bo sa ku teinda nos di banda abou ta deskriminá. Anto pakiko e ta haña esei? Anto kon por drecha esei? Dikon e mucha di e skol ei ta sintié mas menos ku e otro skol. Típiko nan ke a bin dilanti, enton tur nan a relatá nan na e desigualdat ku nos a sigui generá for di tempu di sklabitut bin ariba. E dividí i reina, e mentalidat di kangreu. E nan a papia nos spanta tur hende. Anto bin ku akshonnan konkreto kon por atendé. E di dos enkuentro tabata esun ku e ekspertonan. Bo por mehna bo ta bin antropólogo, historiadó, ku nan konosementu, ku nan ekspertisia, ku e investigashonnan ku nan a hasi. Anto ta mas ora pa nos tin diferente, no solamente historiadó, pero tambe un hurista, pero ku sa dje historia. Nan a bin huntu diesun di yüni na WTC, di nuebe ora i meinta pa un ora i merdia. Diskushonnan, interkambio, diálogo profundísimo. Kaminda por ehèmpel un dje historiadónan a bin dilanti ku dato for di estudio ku ta mustra hende ku por ehèmpel nan a atendé ku trouma ku nan por keda kla dikon e tin un doló por ehèmpel na su brasa drechi òf ta robes. DNA análisis i yen kos a bin mustra ku e señora aki ta famia di un eks esklavo òf esklavo ku nan ku ta ku nan ta bati semper pisá na su brasa drechi. Ku e asuntu ei probá sientífikamente a pasa bin te e señora aki ke tin e doló aki. Pa menshoná algu, di mes lo tin ta bisa ta kos ku ta klòp, pero esaki ta trabou sientífiko a indiká. Asta tin muchu mas kos. Pero no esei so. E historiadornan a mustra riba e falta di konosementu ku nos tin na Kòrsou riba e materia aki. E echo ku e no ta den skol komo materia obligatorio. Ta palabra ei. A ku awor si e mester bin. Historia i kultura obligatorio. Nos tin años ta kant'é, años ta lucha p'e. Mester! Anto e historia kontá fo'i nos perspektiva, no for di esun di Hulanda. So esei tin yen buki riba dje. E di tres grupo ku mi a aserká awor ta e sosiedat sivil. Anto mi a gosta ku mi a kuminsá ku bario bai na eksperto ku a bin sosiedat sivil pasobra nan ta manera e e yabi entre e dosnan ei. Pasobra kosnan ku e habitantenan a bisa, ku e historiador a bisa o nan ta bisa tur e nos a ripará den nos trabou diario komo NGO òf komo plataforma ku nos ta. Anto nos a usa semper yabi X, nos ta pensa awor ku mester usa yabi Y òf yabi Z. Mi por wak bek riba tres tipo di diálogo profundo, bon partisipashon, aktivo, e moderadornan mester hasi esfuerso pa tene e kos den tempu. Mi ta tin komo moderador den bario Eugène Maduro, un tremendo docente di papiamentu entre otro, ku un amor pa historia, ka profundis'é, ka hiba diferente diálogo pa nos tambe na ref diálogo tokante sklabitut. Tremendo trabou ku el a hasi. Anto Nifa Ansano a dun'é un man pa e asuntu di notulá. Pa e diesun ku diesdos, ke men pa e ekspertonan i tambe e sosiedat sivil, mi por a sigui ku nan, pero mi no ta muchu kos pa hende ta trae otro. Ma bai ora ku Dudley Lucia komo moderadó. Ku nos tur konosé ku ta un persona ku. Sí, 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 sí. Si e por a, si e por a wanta deliberashonnan den parlamento. Tremendo. El a hasi un tremendo trabou. Sí. Anto Peter Jordens ta esun ku a notulá. Ok. Ku ta un persona tambe masha versá den e tarea aki. Awor ku e trabou ta di traha notuló, asta mi ker traha e rapòrt, pero mi sa ku nos por bai tòg un tiki mas ainda riba e parti ei, pero en todo kaso asina ei mi a aserká e diálogonan, e tres tipo di diálogo, anto ku mi ta felis i kontentu ku mi a skohe pa e strategia ei. Anto e resultadonan tabata realmente fabuloso, profundo. E doló a bin dilanti, e markanan a bin dilanti, pero tambe a bin dilanti si mi a gosa e spiritu di lucha ku nos pueblo tin, di resistencia. di perseveransha ku a sobrebibí tur e asuntunan aki di generashon pa generashon ku nos t'ei, nos t'ei tòg? Nos t'ei, nos no ta bentá abou komo víktima ku ta pidi haló yudansa, no. Nos sa si loke a sosodé, nos ke pa rekonosé ku a kometé krímen kontra humanidat, pero nos t'ei, nos ta pará riba nos dos pia i nos ta kere den nos mes i nos ke duna un aporte pa nos por avansá mihó. Ma esei bon ta bin dilanti, no solamente yora, doló, no, no, no. Doló t'ei sí, sigur, pero no esei so. Un kos importante, i mi ta kere ku ta un logro masha masha grandi, e echo ku ku di mes Hulanda mes a a a aseptá òf a proponé e diálogo aki. Ya di mes esei ta un muestra di e lucha persistente den añanan, kisas no un lucha di impacto, pero un lucha di persistencia, di perseverancia, cu no a bandona e cos. Ay no, ay nunca mas no, no, no a contesta, no a keda kisas cu lapsonan largo di tempo, pero toch sin bandona e lucha. Y mi ta kere cu esey por ta te razon cu te ainda tin e señalnan cu nos por logra e meta. Correcto. Menos hacia reparacion, manera Gibi a bisa, pero a lo menos e reconocimiento di loke nos ta persegui. Gibi, pa nos conclui, e tres aspectonan mas importante, ya cu ta tin tres escenario cu bosan a a delibera, e tres aspectonan mas importante cu cu bo a saca di di como impacto di di esclavitud den nos sociedadnan, cuanan ta? Sea positivo of negativo, pasobra algo positivo mester a sosode tambe. E hecho cu nos tin un caracter luchador kisa, por ehempel, ta uno. Pero djis pa mi bisa, pasobra kisa hende no ta, meko cu nos ta papia di covid, kisa tin hende ta pensa cu covid no a laga nada positivo atras. Lugar, covid a trece su cosnan positivo tambe, manera tur cos riba e mundo aki. Pero kita e tres aspectonan mas importante cu bo por saca for di henter e deliberacionnan Bon, aki. Di mes awor ki nos ta analisando e notulonan ku e dos notulistanan a traha, Anto pa nos traha e rapòrt ku nos ta trahe pa nos, pa tur ku ta ta presente, tambe ta e rapòrt, pa parlamento, nos ta bai entreg'é na parlamento di Kòrsou i e plan ta pa dia di bandera, dos di yüli, nos drenta den e seremonia ku tin mainta i anto entregá i nos ke entreg'é tambe na gobièrnu di Kòrsou. E rapòrt mester bai dia 21 awor Hulanda. Ki men ta masha hopi trabou mester hasi ku e refleho di loke a bin dilanti anto ku e rekomendashonnan. Mi ta bisa ori algu masha personal pasobra ta loke ama saka afó pasobra mi no a lesa tur e rapòrt Korekto, ainda. korekto. Sin ningun kompromiso. Korekto. No, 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 no ta kosnan ofisial. No. Pero loke bo por a sinti. Si, bon. E promé punto ku mas skucha ka bin dilanti den kasi tur diálogo ta, Esta bon ku nos ta papia riba e materia aki. Anto ban sigui papia. Esei kaba. Pasobra ora bon tin hende gusta e tópiko, tin ta bisa ta leu for su kama òf for su kas, otro tin otro opinion, pero echo ku nos a bin huntu i papia riba e tema aki, anto no papia, a papia habrí, sinsero, esei a resultá den tur enkuentro. Di dos, tur hende a rekonosé ku te awe tin impakto di por lo menos sigur e dos siglo di sklabitut ku Hulanda a hiba, anto ku e impakto ei ta riba tereno sikológiko, kos na manera falta di outoestima, no keda den bo mes, dependiente, pidi. Kesei ta un impakto bisa psikológiko, e mentalidat di kangreu pasobra semper a dividí pa reina. Anto ku tin impakto tambe riba asuntunan ekonómiko finansiero. Pa mi ku e un parti ku ta bes ku mi ta para ketu mesora na dje i pa no papia mes di sosial. Pasobra, un bia mas, tin hende no ta kere, pero tin estudio mustra ku e asuntunan aki ta pasa di generashon en generashon, di DNA pa DNA. Anto bo ta karga ku nan, pero bo tin ku rekonosé pa bo por atendé. Ke men un otro kos ku a bini dilanti mi ta kere tambe ta ban kuminsá rekonosé tambe. Ke men no solamente ku nos ta papia pero bo rekonosé ku ta tin sklabitut, unu, ke ta ta horibel, anto ke ta tin i tin te hawe impakto. Anto esei masha poko hende a bisa ku e ta duda, mayoria a bisa si. Anto un kos tambe ka resaltá ta e echo ku hopi hende ta bisa ku tin ta bisa mi ta wòri mes ku Hulanda pidi pordon òf no, pero mi ke si pa e rekonosé promé ku tur kos. Rekonosé, anto tin ta bisa, anto no no un frase mi ta rekonosé, no no. Menshoná e kosnan ku bo ta rekonosé ku bo antepasadonan a faya barbaramente kuné. Esnan ka bisa anto tagt mayoria tambe ka bisa ku ta bal la pena tambe papia riba reparashon, a bisa tambe ku e reparashon moral ta esun di mas importante. Respetá nos. Soy trata nos komo siudadano di segundo rango. Aportá den e proseso di dekolonisashon. Ke men ta tin punto negativo, punto un poco mas fuerte y loke m'a bisa awoy mi kier subrayé, ku nos ta un pueblo resistente, nos ta un pueblo luchadó, no solamente Tula ku su kompañeronan a mustra esei, nos a hañ'é tambe na diesnuebe bintidos ku Felix Chacuto, nos a hañ'é trinta di mei 69, ke nos ta un pueblo ku ta guli manda bou largu. Nos ta guli manda bou hopi si, pero no largu. Nos tin den nos tambe un espiritu di lucha, di resistencia, di perseverancia, anto esei nos tin ku sigui kultivá, promové. Anto komo ta ser dor di tambe keda kòrda esnan ku a sali dilanti pa e tipo di trabounan aki, manera un Tula, Pa Shankar Pata Pedro Abacao, Luis Mercier, ku tur hende muhénan tambe dje tempu ei, manera un Chakuto, manera un Amador Nita menshoná, manera un Papa Godet, manera un Wiels. Mester keda kòrda riba nan, enton saka spiritu fei nan pa nos por sigui lucha. Gibi, inmensamente agradecido pa bo presencia y pa tur e informacion. Mi ke, ya, mi no ke compromete bo pasobra mi sa cu bo tempo ta hopi druk, pero mi ta spera cu ora cu e rapport lo keda entrega y tur eseinan, cu nos bolbe topa y nos evalua un tiki di e resultado na corto plazo, pasobra sigur e no ta bay duna un fruta inmediato mi ta supone, pero a lo menos e prome desaroyonan despues di entrega di e rapport. Un danki especial pa bo bisita, un danki especial pa e tremendo trabou cu bosan ta desaroyando. E mensahe mi ta tuma e tribilidad di na nomber di pueblo di Corsou gradici tur esnan cu a coopera, tur esnan cu a presenta y cu a duna su contribucion pa e cos aki por ta un realidad cu sigur lo bay trece hopi beneficio foral pa loke Jimmy a caba di menciona, nos nos fortificacion di nos espíritu como pueblo luchador. Un danki especial na Jimmy Basilio pa su presencia y un danki especial pa bosan pa e sintonia. Te na nos próximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.